Bathi soze uphumelele, bayadlala, uphumelele, uphumelele, bayadlala, uphumelele. Nakule ndawo ubekwe kuyo ngoku ayikho kuphela kobomi. There is too much that is waiting for you. Wena ingxaki yakho uyakhalaza, ingxaki yakho awubukhangelanga ubomi ngendlela obuyiyo, wabuwamkela ngendlela obuyiyo. Noba bakuxelela ntoni, bathi awuyonto, noba bakuxelela into yokubana you are not what you think you are. You are what you are. And God will never fail you. Bane-hope, xolela abakuzondayo kuqala. Mhlawumbi amagqubu ngawakuvalelayo. Sukulwa neentshaba zakho. Zonwabise ngoku zikulwayo, zithande ngoku zikulwayo. Uzobona after what is going to happen for your life. Don't forget to pray for those who are hungry, for those who are struggling. Because kule ndawo kuyo wena ucinga uba uphantsi, ucinga uba unanto, kodwa kusekho aba balala bombatha ikhadibhodi esitratweni. Kusekho abafethu abalala bembethe amakhadibhodi esitratweni. Kusekho abantu abangenazinto, abangenanto. Bra, wake up, wake up. Don't forget that you are created for a purpose. Sharp, bra. Work hard. Even if you don't get job now, doesn't mean you must give up. Never give up.